Бу куулга сытар бурдук санаан көрүҥ. Сахабыт сиригэр бэйэлээх бэйэбит сирбитигэр уоппутугар үүнэн тахсыбыт сэлиэһинэйтэн бурдук. Инньэ диэтэххэ киһи омос өйдөөмүөн уонна итэҕэйимиэн суох курдук. Ол гынан баран Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин эдэр ыччата Татьяна Мордовская бэйэбит бурдукпутуттан бурдугун орон таһаарар атыылыыр идэлээх. Онон кинини кытта билсээри кэллибит. Биһиги бу боростуой сирбитин уопутун үүммүт эбиэспититтэн мэлийэн маннык сиир бурдугу оҥорон таһаарыахха сөбүн бүгүн эһиэхэ анаан кэпсиэҕэ. Дьэ, Татьяна, үтүө киэһэ буолун эйиэхэ. Здраволарын. Дьэ, эн интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин. Эдэр кыыс диэтэххэ, бу бэйэбит бурдукпутун оҥорон таһаараҕын. Бастатан туран, кыратык билсиэххэ, эн тоҕо бу бурдугунан дьарыктана санаа эйиэхэ кэлбитэй? Мин аҕам уопсайынан урут уруккаттан бэйэтин аһынан киһи төрөөбүт сиригэр бэйэтин аһынан аһыахтаах диэн биһигини ииппитэһэр. Уонна оннук сыаллаах-соруктаах оҕолоругар, сиэннэригэр аһатаары бу бэйэтин бурдугун үүннэрбитэ. Аны били үүннэрэн мельницатыгар мэлийэн астаабытыгар дьон истибит дьон наар интириэһиргииллэр этэ. Уонна амсайыахтарын баҕараллар этэ. Очо аҕан хаҕалаабыта бастаан Аҕам хаҕалаабыта, Кини 30 сыл иһин илдьэ сылдьыбыта. Бэйэтин хлебын сиирин мечтайдыыр этэ наар. Ону ол хаҕалаабыта. Ону ол дьон интириэһиргиирин көрөммүт атыыга таһааран көрүөххэйин диэн Эн экономист быһыытынан аҕын суоттан кэбистин. Бурдукпут элбэх этэ лишний. Ону били ытар булла дии. Ону дьон интириэһиргиир атыыга тахсан хөпөбүт диэн боруобаҕа атыылаан көрбүтүм. Уонна билигин дьэ государствоттан кыра көмө харчы ыламмын производствобын хаҥатаарыбын, бу хаҥардыы хаҕалаан эрэбин. А так, бу иннинэ в тестовом режиме атылаан көрбүппүт. Ол ата биһиги бэйэбит бу тергалы сирбитир опытыр үүммүт бурдугу мэлийдэхпитинэ киһи сир бурдугу буолан тахсар кыахтаах. Успейдаан үүнэр эбит кини буһар хатар. Ситэр эбит да? Ситэр эбит. Уонна били сайыммыт кылгас паай дии, ону этээччилэр дии. Биһи сирбит сайын устата туох баар битэмиинин барытын үүнээйитигэр быраҕар диэн. Ол иһин биһи бile оппут, маспыт барыта витамина бу иҥэмтиэлээх диэчилэр дии. Ол иһин ол онон сиэттэрэн биһиги бурдукпут эмиэ оннук же элбэх атын кэлии бурдуктардааҕар иҥэмтиэлээх диэн биһи итэҕэйэбит. Интэриэһинэй эбит. Дьэ, билигин кыратык хамнаныыбытын көрдөрүөххэ, процесспытын. Бастаан бу бу бурдукпут маннык буоллаҕа дии. Бу бааһынаттан кэлбит бурдук. Маннык бөхтөөх-хахтаах буолар, атын оттор сиэмэлэрэ баар, уонна кыратык буордаах. Аны кутаммын бастаан сууйабын. Маны барыта илиигинэн гынаҕын да? Барыта илиибинэн. Мин ити атыыга тахсыбыт аҕыйах бурдугум барыта мин илиибинэн ааһар. Хас биирдии туораҕын барытын сууйан, тараан, куурдан диэбит курдук. Бу маны гыннахха кини бу чэпчэки бөҕө үөһээ тахсар. Э бурдуга аллара барар дии. Аха, бурдуга ыйааһыннаах буолан аллара барар. Аны маны дьиҥнэн били антах холбуйан ылабын. Улахан иһиттээхпин. Бу билин көрдөрүүгэ эрэ буоллаҕа дии. Маны маннык сиидэнэн холбуйан ылабын. Уонна хас да ууга маннык сууйабын. Бу бөҕө хайыар дылы, тахсыбат буолуор дылы. Холбуйан ылан ыраастыыбын. Уонна иһин биир бу туга хаалар. Атын сиэмэлэрин хаалаллар. Кинилэр эмиэ ыйааһыннаахтар булаа дии. Ол иһин куурдан бараммын мин ону хос бу маннык сиидэнэн, улахан сиидэнэн сиидэлиибин. Уже куурбут хаппыт бурдугу. Оччоҕуна атын бытаххай сиэмэлэр түһэллэр уонна били пшеница бэйэтэ эрэ хаалар. Сэлиэһинэй. Сэлиэһинэй бэйэтэ хаалар дии. Аны буллаҕына ханнык баҕарар бурдук киһи хайыан өптө эбэтэр сэлиэһинэй эрэ буолабыт. Ата ти тугу эбиэһи эмиэ боробалыкпын баҕарабын ржаной диэн. А так биһи билигин пшеницаны эрэ бу атыыга таһаара сылдьабыт. Онтон киһи сир бурдуга ити сэлиэһинэйтэн эрэ оҥоһуллар да? Ата оны ржаной, он эбиэс. Оны эмиэ сииллэр дьэ. Бу уута маннык киттиир. Тэ буордаах иин буолан буллаҕа дии. Буордаах иин, аха. Холо бааһынаттан кэлбит бурдук буолан. Быыллаах буллаа дии иһин биир хомуйарыгар. Ол иһин кини маннык буордаах уонна бу основной бөҕүн хомуйабыт маннык. Манна сеткалаахпын иин үлэлиир хатаах Ата киһи холобура бу. Эн бурдуга атыылыырыҥ элбээнигин бардаҕына, барытын маннык илииннэн гына хаапта эбэтэр инньэ туора производственнай маннык оборудованиелар тэриллэр бар буолтурбут. Улахан мельницаларга түөттүү этээстээх туохтар били заводтар буллади улахан промышленный. Онно төрдүс этээстэн барыта маннык айаннаан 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 этабынан түһэр. Онно ыраастанар, онтон суйуллар диэн курдук. Биһиэхэ оннук суох буллади, оннук элбэх хаччы дьиэ курдукчу. Ол иһин пока маннык эрэ. Ата холобура эн кэҥиир буоллаххына Кэҥиир буоллахпына мин көмөлөһөөччүлэнэбин уонна туох диэн саныыбын мин холобура улахан масштабтаах промышленноска таһаардаҕына били илии үлэтэ диэн син биир туох булаа дии киһи мин санаабар мин бурдукпун сиир дьон мин илиим илиим сылааһын чувствуйдуур буолуохтаахтар илии үлэтэ буолла ручная работа ол иһин бу бэйэтэ маннык кыракый эмиэ туохтаах Били бэйэҥ сылааскын биэрэн тураҥҥын оннук курдук ис сүрэххиттэн оҥорбут. Ото эйиэхэ кыттыһар дьон ис сүрэхтэр түлэхтэрэ хоһуллар дии. Ато промышленностька били холобура дууһата суох буолан хаалар. Барыта массыына оҥорор буллаа дии. Но оннук улахан масштабка тахарга ынырык элбэх хаччы наада. Манна бириэмэ наада буолла. Манна бириэмэ наада, ха. Сөп. Оттон маны? Оттон маны уубун уларытан иһэҕин. Уларытан иһиэхтээхпин, аха. Тамана хайыахха? Олордуохха. Аха, олордон. Бэлэм суллуун сохпо? Бэлэм суллуун сох. Тамана хайыа. Бөх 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 бөҕө тахсар. Анны көбүттү. Ата ханна эмэ көрбүтүҥ игин дуу маны? Маннык сууйалларын? Эбэтэр олох Аҕабынаан эрэ. Аҕам хайдах хайыырын били технологиятын көрдөрбүтэ. Учуталыҥ аҕа? Учуталым аҕам аһаа. Онтон билигин уже интэриэстээх буоламмын атын куораттарга айын кыракый инник тухтар бааллар эбит производстволар. Эмиэ илии үлэтинэн били бааһынай хаһаайыстыбалартан иин атыылаһа-атыылаһалар бэйэлэрэ мэлийэллэр эбит. Кыракый дэриэбинэлэргэ. Холобура Казаньҥа биир кыыс баар эбит эмиэ самозанятай. Кини эмиэ курда-курда сууйа-сууйа бэйэтэ мэлийэр. Вообще кып-кыраны. Икки аҥаар киилэ бурдугу биир чаас мэлийэр индио курдук кыракый эмиэ пшеница, этот мельницалаах. Аны курдук туох диэн буолар? Мельница ханна бар? Мин мельницам манна. Аха, манна бар. Бу дьиэҕэ барды. Бу дьиэҕэ хоох. Сайын устата миэнэ туох сезонный үлэ диэххэ сөп. Майтан сентябрьга дылы. Ол тухары мин маннык сууйабын, куурдабын, мэлийэбин уонна кыһыҥҥы ыйдарга бэлэмниибин. Уонна кыһыҥҥы ыйдарга куоракка упаковкалыы упаковкалыы реализациялаабытым. Оннук миэхэ удобнай тоҕо этэргин основной сбытым миэнэ куоракка буолла дии. Оттон эн былаана холобура мэлийэриҥ оччо сайыҥҥы кэмҥэ? Сайыҥҥы кэмҥэ. Кини улахан да? Мельница? Ол кыракый. Кып-кыра мельница бар. Оттон ити суорунаттан эһиги мельницаҕыт производственнай генеһин түргэн игин буолуо? Хин түргэн аха. Оны улахан булаайы. Чэ, примерно хас диэхэ? 10 киилэни час ыйын курдук мэлиэр. 10 киилэ маннык бурдугу. 10 киилэ бурдугу. Таһын бытаан да Онно төһө элбэҕи таһаарар? 10 киилэ 10 киилэ же тахсар. 10 10 киилэ тахсар. 10 киилэ тахсар. Маны билигин хайыбын. Противеньҥа кутабын. Ой. Уутун сүүрдэбин максимально. Бу манна бу туох хаалар иһин биир атын оттор сиэмэлэрэ буйун сылдьаллар дии. Бу Ону хайдах арадаҕыный? Ону духовкалаатахпына кини хатар. Уонна маннык сиидэҕэ маннык гыннахпына Бороҕо түһэр. Түһэр. Бытаххайа. Улахана бу сэлиэһинэйэ хаалаалар. Бу все сиидэлэнэр. Уонна боростуойдук духовкаҕа хайыгыт. Ты билигин Үчүгэй батык оччоҕо киһи дьиэҕэ маннык били самозанятый диэн курдугунан олорон эр дьарыктанын сөп буолла дии. Кыра-кыра дьарыктаныахха сөп. Оттон бу бурдугу холобура туох аска туохха туһаналларый? Хахалы лэппиэскэҕэ олох үчүгэй. Саламаат курдук биһи хааһы оҥорон сиэччибит сарсыарда. Киһи өр баайы тот сылдьар оччоҕуна. Дьиэ. Аха, тотоойу баайы. Аха, уонна билигин ити постоянный покупателлэрдаахпын, асчыттар. Кинилэр постоянно хлеб оҥостон сииллэр. Даже бэрэски тиэстэтигэр буккуйаннар манык цельнозерновой бурдуктаах бэрэски оҥороллор эбит, алаадьы буһараллар. Барытын мин өссө бисквит иин оҥорооччум. Ата бисквит оҥордоххо хайыры кини хараҥа өҥнөнөр да? Кини хараҥа өҥнөнөр уонна хардары кекс курдук буолар. Манык туохтаах буолар? Манык зернистый курдук, кекс курдук буолар. Аны бэйэтинэн эрэ буолбатах, обычный бурдук кытта буккуйан айыахта. Мана билигин Аты биһи бүгүнөр бит жигин аты маннык бурдуктан леппескелен олдохтор дия. Ата боростуой духовка мен баран хэпла дия. Баран хэп аха. Пекарняга олорор болон бутти. Аха. Оны төһөр Оны 60 градуска час курдук кэтэһэбит. Час курдук. Онтон бу кууран хатан тахсыбыт бурдукпутун мэлийэбин. Бу уже мэлийэргэ бэлэм диэн. Аны буллаана это бэрэбиэркэлиирбэр маннык ыстаан көрөбүн. Ээ, да? Таас курдук буола бу. Кыбыстан. Ол то куурбут диэн. Зачем мен эмиэ ыстаан көрөх буолла дии. Бу кытаанах былаас хайыахтаах да? Мэлийэргэ бэлэм диэн ити таас курдук. Бата мэлийэргэ бэлэм буолбут. Бэлэм оҥкула кини хайыр хымнаас болар. Хымнаас болар. Иһэ. Оннугу мэлийдэххинэ кини тиэстэ курдук буолаалааччы. Кати барыта илүүлэтэ. Онтон бу хайаатым мэлииллибит бурдукпун упаковкалыыбын. Очо бу бэлэм бурдук дии. Бу бэлэм уже мэлиллибит бурдук маннык буолар. Бу маннык курдук буолар ку. Нехин кыра деле нуччалата крупинкалардаах буолар Ты бу кини цельнозерновой диэн хэп. Бу оболочката им барыта мэлиллэр. Халаура маан бурдукка бу оболочката хоох ис өттүтүгэр эндостуохтаахтын кыракый ядролаах. Ол ону эрэ хайыылар дьон тукайдара крахмал. Онтон кини хаамай полезная барыта бу хаҕыгар баар. Онтуката суох хаалан хаалар маҕан. Бу упаковкатын эмиэ барыта илии үлэтэ. Барысын бэйэн оҥороҕун. А4-га бэчээтти бэчээтти клейдиибин. Манна бу хахалы лэппиэскэ рецеба бар. Саахалы суруйуоххун сөп эбит дии. Дьэ. Икки тылынан. Биир пакекка биир килэлэхтэ. Балтараа килэлээх. Онно төһө буоларый быһыната балтараа килэлээх пакет? Мин үстүү мөһөөххө атыылыыбын. Үстэн элбэҕи тиксэрэн биэрэбин куорат иһигэр. Уонна оптовай сыаната диэн буолар буолаа дии. А так маҕаһыыҥҥа били сыаналы наценкалыыллар. Чэ бэҕэттэ тылаһар булаха үс мөһөх буолар диye. Биир пакетым. Аты бу маннык бурдугу холобуран кууланыларын чэпчэки буллаҕа дии. Диэн буолар дуу эбэтэр бурдук холобура бурдук сыанатын курдук буолбатах була дии. Ол ити кууллаах бурдук курдук буолах була дии. Сиир бурдуктан чэпчэки ханата. Аны курдук? Хим бир хир бурдук курдук ханалаах буолар да. Онтон мантыкайбын маннык хайыыбын. Бile аҕам Клейдигин да? Клейдибин. Манан клейдибин. Аҕам Олох кырдьык били туоххун туох баар сылааскын барытын ууран оҥорор эбиккин дии. Барыта полностью илии үлэтэ. Аны дьон хайааччы сорох дьон сорох дьон наһаа чэпчэки дииллэр, сорох дьон наһаа ыарахан дииллэр. Маннык илии бile хайдах оҥоһулларын билэр дьоннор наһаа чэпчэкигэ атыылыыгын дииллэр. Этте маннык бэлэм продукт. Буолла. Буолла. Бу маны эһиэхэҕэ амсайаргытыгар бэлэх уунабын. Тоҕо бэрди. Дьэ бэйэбит бурдукпутуттан лэппиэскэ эбэтэр алаадьы оҥороммут сиэхпитин сөбөбүт. Махтал. Ити аҕаҥ бэйэтэ бурдук үүннэрэр уонна бэйэтэ хомуйар диэтин дии. Аны билигин хомуйарыгар аны комбайна оһох эбит диэтин да? Аха, комбайна оһох. Ол иһин Тумулга Таисия Васильевна Десяткина диэн баар. Кини бурдук олордуутунан дьарыктанар. Кинини кытта договордаһаммыт быйылгаттан киниттэн били сырьебутун киниттэн ылабыт зернону. Киниэхэ эмиэ туох да удобрениета иһин хоох үүммүт бурдуктаах. Ону ыламмыт бу боруобаҕа атыыга таһааран эрэбит. А так аҕам сиригэр син биир олордор былааннаахпыт будущем. Уонна бэйэбит эмиэ Митя бурдуга диэн хааланнаҕа дии. Аҕам Дмитрий Михайлович кини Митя бурдуга диэн хааламмыта уонна оннук бэйэбит эмиэ олордор былааннаахпыт будущем. Били комбайнин ыллахпытына. Дьэ билигин биһиэхэ бу бэйэбит бурдукпутуттан бу пекарняҕа аны бу мантыгыт эмиэ дьиэ кэргэн бизнеһэ эбит бу биргэ төрөөбүт Биргэ төрөөбүт убайым кэргэнинээн арыйбыт пекарнялара. Наһаа үчүгэй. Онон дьиэ кэргэнинэ уонна хас бииргэ төрөөбүккүтүй дьоллор? Икки убайдаахпын. Үһүөҕүт. Үһүөбүт. Аҕалара холобура наһаа үчүгдүк бу үлэҕэ сыһыаран бэйэбит аспытын диэн аһыахтаахпыт диэн санаалаах иитэн оҕолор бу билигин аны дьону эргэнэ аһата сылдьар дьон булахтара дии. Онон сүрдээх үчүгэй холобур. Аны туран былааны билигин биһиги аһаҥа эн бурдуккуттан оҥоһуллар лепескам сайыахтаах. Ону кэтээбит. Бу манна да көстөрүнэн бэйэ бурдуга буолара биллэр. Холобура хараҥа бурдуктаах уонна хайдах эрэ салгыннаах курдук. Онон лэппиэскэҕэ наһаа үчүгэй буолуохтаах диэн биһи билигин кэтэһэ турабыт. Бустааны хайаан да амсайыахпыт. Дьэ, Сардаана, ити бурдук маҥан үрүҥ маҥан бурдук диэн буллаҕа дии. Биһи сиир бурдукпут туһа туһук диэтинэн. Онтон холобура туох диэн зерно бурдук сиэмэтэ баар дии били маннык. Ол онтон Туорааҕа булла. Туорааҕа ха Ол онтон хаамай ортотугар баар ядрота ол маҥан бурдук. Ол ата туох баар клетчаткатын, тугун барытын тууран, хаамай свойствотын барытын тууран баран маҥан ол хаамай наадата суоҕа ол бурдук маҥан бурдук. Почему? Потому что кини туох тоҕо диэтэргин кини маҥан, үчүгэй дьүһүннээх, кыраһыабай көрүҥнээх, ол иһин маҥан бурдугун тутталлар. Онтон бу биһиги билигин ти миитээ бурдугун оҥороллоругар туох баар тугун клетчаткатын, туох баар тугун барытын туһалааҕын барытын тэҥҥэ билимэлитэллэр. Ол иһин кини уонна били туох буолар улахан более крупный буолар. Ол иһин обычнай маннык выпечка үчүгэй баайдык маннык табыллыбат. Кини бэйэтэ били ыйааһыннаах, ыарахан, ол иһин лэппиэскэ оҥороххо сөп, хааһы буһарыахха сөп. Холобура мин бэйэм оҕолорбор сарсыарда аайы хааһы буһарабын. Маннык хааһы курдук буһаран кэбиһэн, просто минньиэс буолар олох. Оччоҕуна онно били ол ыарахан буолан хадер тот сылдьарыҥ буолуо да кини буһар? Аха, онно тот сылдьаҕын, онно буллаана кини киһиэхэ туһата наһаа элбэх. Холобура? Отон нууччалыы эттэххэ живая клетчатка диэн кини. Олох клетчатката буолунай. Онно ынырык элбэх арааһынай витаминнэрдээх. Витамин Б, туох баар, туох баар туга свойствота барыта баар. Ол иһин кини киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Атын эн холобура билигин буһараргар, дьэ бу пекарнялаахпын диэтин дии, ол буһараргар кини уратылаах буоллаҕа дии. Кини уратылаах. Кини уратылаах, кинини буллаана биһиги олох көмүс курдук тутабыт. Үчүгэй лэппиэскэ эрэ буһарабыт. Лэппиэскэ буһарабыт эр маҕан бурдугу бэйэбит биһи буккуйбаппыт. Ол иһин кини олох ынырыктаахай олох били арааһыны ыарынан ыалдьар дьоннор специально кэлэннэр атлаһаллар. Диабеттаах дьоннорго холобура олус бассар. Били маҕан бурдугу сиэбэт дьоннорго эгин олус бассар. Киһи уойар дуу итинник бурдуктан? Атын любой бурдугу элбэҕи иһитэххинэ уойаҕын. Ата бу бурдуктан оҥоһуллубуттааҕар ини иһиэтэхпинэ быдан быдан туһалаах. Туһалаах. Быдан туһалаах. Аны эһиги буллаҕына дьиэ кэргэн бизнеһэҕит ти. Осенан бу маны дьиэ кэргэнинэн дьыала тэринэн дьарыктанар дьону мин көрдөхпүнэ наһаа сүгүрүйэ саныыбын. Осенан хайгыыбын. Оттон бу Миитэ Дмитрий Михайлович бэйэтэ үрдээҕин оҕолорун наһаа сүдүк үлэҕэ иитэр эбит, ииппит эбит. Барыларын бэйэҕит бурдуккут иһин диэн. Пекарняҕыт хаһааҥҥыттан үлэлиирий уонна бэйэ бурдугуттан диэннээх эбит дии. Аха, биһи булаана пекарнябытын 17 сыллаахха Туохсанын аан бастакыттан хаҕалаан кэпсибин да. Аха. Мин бэйэм учуутал идэлээхпин. Математика учууталабын. Онно учууталлыы сылдьаммын декретка били оҕо көрө олороммун тохтообутум. Торт оҥорон саҕалаабытым дьиэбэр. Бары ийэлэр курдук. Бары ийэлэр курдук. Элбэх киэнник гынар дии. Аха. Торт оҥорон саҕалаабытым. Закаһым наһаа элбэх этэ. Тортарбын дьоннор наһаа сөбүлээбиттэрэ. Онтон 17 сыллаахха кэргэним пекарнята арыйыаххайын диэн туох идея биэрэн чэ пекарня тэринэбит диэммит соцконтракка кытынныбыт. Онно 120 тыһыынча биэрбиттэрэ. Ол онон дьэ кыракый оһох ылынаммыт, хайааммыт дьэ пекарня тэринэн киирэн барбыппыт. Бастаан иккиэн үлэлээбиппит. Күннэри, түүннэри, күнүстэри, сарсыарда биэстэн түүн 11-гэ диэри диэбит курдук үлэлээбиппит. Кыракый пекарняны арендаҕа ылбыппыт. Онтон дьэ иһин баран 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 бу билигин бэйэбит маҕаһыыннанныбыт продуктовай. Онно ол продуктовай маҕаһыыммыт аҥарыгар пекарня оҥостон үлэлии турабыт. Дьон атылаһар. Дьон атыылаһар, атын улуустарга кытары заказтаахпыт. Чурапчы, Таатта, Уус Алдан, Амма, Хаҥаластар ылаллар кыра-кыралаан. Уонна Бэстээххэ эмиэ иккис маҕаһыыннаахпыт. Ол онно бэйэбит продукциябытын эмиэ атылыыбыт. Көрүҥэ элбэх быһалаах. Аха, биэһин чэ көрүҥнээхпит. Аха. Хас киһи үлэлтэҕин? 13 үлэһиттээхпит, бэйэбитин кытта аахтахпытына 15-эбит. 15 киһи күннэтэ күннэри, түүннэри, күнүстэри диэбиккэ үлэлиир. Уонна үлэ миэстэтин таһааран олордоҕун дии? Оннук, аха, үлэ миэстэтин таһаараммын, бу манна итиннэ наҕараадаларым бааллар, не көрөөрүҥ дии. Аха, Хара нэһилиэгин наҕараадалара бааллар. Министерство Республики Саха Якутия эмиэ наҕараадата баар. Наһаа үчүгэй махтал. Лэппиэскэбит буһан эрэ буһала. Хас төһө буһар? Теп хүрбэччэ мүнүүтэ буһар. Чугаһаата. Онно билигин Көрдөххө олох атын дии. Кини көрдөххө атын, көрүҥэ да атын, амтана да атын. Амтанын бэйэҕит боруобалаан көрүөххүт. Чаранда билигин манна биһиги лэппиэскэ ырысыаба баар этэ уонна бу бурдукпутуттан лэппиэскэ буһаралларын көрүөххэ, оҥороллорун көрүөххэ. Ити биһи кэпсэ турдахпына оҥорон уган кэбиспиттэр эбит, ол иһин манна оҥорум диэммит көрдөстүбүт дьэрэ. Хайдах ханалларый? Буһарарга оҥорорго туох эмит атыннаах да атын бурдуктар? Это иһин атыннаах аха. Ити обычный бурдук буоллаҕына бу маннык курдук бу арычча туох крупный соҕус. Обычный бурдук буоллаҕына туох буоллаа дии. Быыл курдук буоллаа дии. Бу кэргиэн эрийдэх да? Э, ох, эрийэр үчүгэй. Хайа маннык буккуллан иһэр да, били иһин биир маннык туох буолуохтаах, тиэстэ буолуохтаах буолар дии, түргэнник буолар да? Атын наһаан да буолбата. Бу маны лэппиэскэни катаабах гына бурдугун элбээх баар. Катаабах. Ити биир лэппиэскэ грамма хас кулуктаах? 400. Лэппиэскэбит дьэ буста, кэтэһэн-кэтэһэн билигин духовкаттан оһохтон таһарабыт. Дьэрэ. Һин уһуннук буһар буһалаахта. Боростой лепескэтээҕэр да. Дьэрэ. Аны асымар эбиле тугун. Сыттын сымардын. Атын. Бэйдэ-бэйдэ маннык хара дьүһүннээх буолар. Үчүгэй баайдык хайдатын бараҕалаан көрөн Итии баар буолар. Итии аһаа билин хабыс саҕабыстар дьон катык тура түһүн. Бу манныкка. Бу били бөдөҥ хоҕус дии кыырпахтара. Ол иһин онтуота иһин барыта сылдьар эбит. Кырдьык олоҕун Олох атын амтаннаахтыы. Бүт минньигэс. Бу били туораах сыта хыттыгын дии оннук курдук амтана бар эбит. Суорунаҕа ити курдук бурдук кутуллан, билигин мэһийэргэ бэлэм буолар. Бу Татьяна аҕата Дмитрий Михайлович Назаров бу суорунаны аан бастаан бэйэбитигэр амсайыахпыт этэ диэн хаҕалаан ылбыт. Дмитрий Михайлович, кэпсээ эрэ, бу хантан туох кэлбит суорунаны? Бу туох суоруна былыргы өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт суоруна таастара. Маны өтөх хаҕатыттан, тыаттан булбуппут. Уонна уруккута бу оҕус тардар тааһа эбит. Оҕус соһор по кругу эбит. Ону буолла бу Антонов Антон Савич диэн рационализатор баар этэ. Үрдээх мындыр киһи. Ол билигин суох. Ол дьэ туохтаан идея хайа электрическэй гына оҥоруохха диэн. Ону дьэ бу туохтарын редуктордарын иһин онтон-мантан булан Бу шкиибин буларыгар ол оҕус хаамыытын көрдөөн манна өр баҕайы мачайдаммыппыт. Онтон дьэ көрдөөн-көрдөөн арыт түргэн баабылаалар. Онтон дьэ сыаллатан кыра оҕус, улахан оҕус диаметрдаах шкииптэр булан олордон дьэ бу оҕус хаамыытынан эргийэр диэн уоттаан оҥорбута. Ол түргэнник бардаҕына туох куһаҕан эбит Түргэнник бардаҕына үрдүнэн көтөн били хоруончахалаан хоруончахалаан кэбиһэр диэн. Ол аата хитем үлтүрүппэт. Үрдүнэ сүүрэ сылдьар ону курууп курууп олох курупная помола буолан хаалар. Онтон дьэ бу бэйэтин оннун булан дьэ ити нормально гына таһаарар. Бу туох кэннэрий да бу Ити туох кэннэрий буолла олох билбэтим оҕонньор бэйэтэ булбута. Бу редуктор олох былыргы диэбитэ хантан эрэ. Ол мотуора булаттан оборуотун көрөн эмиэ көрдөөн-көрдөөн булбуппут. Бытаан оборуоттааҕа. Чэ барыта Аны холбоон көрөбүт да. Сэрэ. Электрическэй буолбут мел туох соруна. Көрбүт үһү. Аны очуйду мэлийэр эбит дии. Олох кыра гынар да? Аа, олох кыра гынар. Табыһым бии сиидэлэнэр. Инде биһигэр туохтаах улахан туохтар түбэһэллэр. Аны сиидэлээн ылаҕын улаханы. Олох бурдук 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 буолар. Аа бурдук бурдук буолар буолар. Бу үчүгэй диэн таас. Ити аныгы туохтары сирэллэр, били тимир туохтаах буолан тимир кыыппаҕа көтөр диэн. Бу буоллаҕына таас син биир үнтүрүйэр ити бытарыйар буолар. Бурдугу миилигинарыгар крупинкалар көтөллөр, онтукан куттахха киирэн баран Этот уже таххар буоллаҕа дии. Тимирин кырыылаах куттаххар хаалан хаалыан сөп диэ. Оттон язва гэн үөскүөн сөп. Бу туох буоллаҕына таас буолан олох атын. Оччо кыырпах түстэҕинэ даҕаны куттала суох. Түстэҕэ да куттала суох. Хас үйэтээҕи таас быһылааҕый? Араллаан ыппыта да эбит дии. Бу ыппыта ырааттаҕа дии. Хас эбитэ буолла тыһыынчаҕа сүүс сыллардаах буолуо. Аты уонна чи бурдуку хайдах хомуйан ылаҕын? Ити бурдугу буоллаҕына аны маннык былыр куобах атаҕынан хайыыллар эбит. Хомуйан аҕалан манны бииһиргэ мунньан бараннар иһиккэ кутан ылаллар. Эргиччи маннык хотон хотон ыла хааланнар. Ону төһө уһуннук мэлийэрий? Бу буоллаҕынаттан холобура туох дэнэри биир 5 киилэ бурдугу чаас аҥарын курдук. Бу 5 кило бурдук диэн бу тугун эбиэһин этэҕин дуо эбэтэр Элиэни, элиэни. Элиэни. Итинник бу маннык туораах бурдугу итиннэ кутаҥҥын чөтүөрдүөн чөтүөрдүөн 5 мүнүүтэнэн бүтэрэр холобура. Олору бу 5 киилэ элиэһинэйтэн бу туораах бурдуктар мэлиллибит бурдук төһө элбэх тахсарый? Мэлиллибит бурдук оттон туох буолар буолла? Где-то биэстэн сиидэлээтэххинэ, иҥнээтэххинэ түөт түөт аҥаар иһин киилэ курдук. Наһаа кыччаабат эбит. Наһаа кыччаабат наһаа. Бу ыраас бурдук буолла, ыраастаммыт бурдук. Туох да атын сыыһа бөҕө соломо иһин диэн суох. Бэйэтэ чистай бурдук. Онтон ол хороҕо кыратык хайыыр. Улахан туохтардаах буолар. Ону сиидэлээн истэххинэ, отоло хаамай туга хаалар буоллаҕай. Бурдук, бурдугуна. Ото билигин ити кэлии бурдуктарга үрдээх элбэх онно-манна добавка буолан оҥороллор дииллэр. Миэл, миэл эбэллэр дииллэр маҥхатаары уонна ыйааһын элбэтээрилэр арааһынай туох буолан эбэллэр дииллэр. Даже олох бу кэлии бурдугу, маҥан бурдугу тиэмэн диэн ааттыыллар дии. Дьиҥинэн, биһи манныгы министерство уонна правительство көрүөн сөп этэ дии саныыбын. Биһи буолла былыр-былыргыттан сэбиэскэй саҕаттан сүүһэр айаҕын иннигэр үлэлээн кэллэхпит дии. Бэйэбит аһыырбытын бэйэбит аһыырбытын оҕолорбутугар бу бэйэбит бурдукпутун сиэтэр диэн суох. Тоҕо программа айан оннук диэн суох. Дьон аһыырын бурдугун үүннэрэн оҥорон таһаарар дьоннор диэннэр суохтар ээ. Соторутааҕыта Үөһээ Бүлүүгэ үс уол новостига эмиэ кэпсииллэр этэ бурдугунан барыахпыт диэннэр. Дьиҥинэн иннэ субсидия иһин көрөн баҕалаах дьоннорго хас нэһилиэк да аайы буоллун маннык бааһына хаһаайыстыбалар иһин бааллар буолла. Холобура уонча гаанастаххына ол кыра нэһилиэги киһи бурдугунан аа-дьуо хааччыйан сөп. Наар биһи тура-турабыт сүүһэ айаҕын эрэ иннигэр үлэлиибит. Бэйэбит айахпытын көрүммэппит диэх курдук хайдараһын. Бастаан чоҕуна бурдуккун син биир эбии аһылыкка сүөһүгэ анаан ыстаҕын дии. Бастаан оннук буоллаҕа дии. Сылгыга эбиэскэ диэммин ыһа илдьибитим. Онтон бээ боруобалаан бу Һэлиэһинэйдэһэн көрүөххэ диэммин Һэлиэһинэй. Оту мин урут туосынан тыа хаһаайыстыбата түүрдүн 5 сыл үлэлээн кэллим. Ол иһигэр манна бу хара хаамай улахан бурдук хаһаайыстыбата этэ, бурдугу үүнэрэ. Сыл аайы тыһыынчаттан таххалыы гааны иһэр этибит. Инньэ гынан бурдугу хайдах үүннэрэри иҥин өттө иһин билэбин буоллаҕа дии. Биригэдьиирдии сылдьыбытым. Ону дьиҥинэн үлэлээх бурдук. Ити боростуой туох оҕус дьоннор билбэт дьоннор бурдугуттан буорга бырах үүнэр диэн понятиелаах. Оннук буолбатах сири кытта алдьархай уһуннук үлэлиэххэ наада, таҥастыахха наада. Холобура 5 гааны ыһар буоллаххына, ол 5 гааҕын саас ыһан бүтэриэххэ дылы 5 төгүл барыаххын наада. Ол аата биэһи биэскэ төгүл сүүрбэ биэс гааны оҥорор курдук буолар. Бастаан диискэлиигин, онтон кэтэһэ түһэн сиик хаптараҕын, итинник онтон ыһаҕын, онтон котуохтуугун, онтон эмиэ зигзаг тарааҕынан тарыыгын ити 5 төгүл бараҕын. Инде тыраахтыр олох хара буруонан уһура сылдьар били туохха ыарырҕатар буоллаҕа дии. Гөрүүшэй бөҕөнү иһиир, гөрүүшэй бөҕө барар. Ороскуоттаах. Ороскуоттаах. Дьиҥинэн маннык. Аны эн бэйэҥ икки комбайнтан холбоон биир комбайн оҥорон таһаарбыт эбиккин. Комбайнтан таҥан оҥоһуллубута да ол били 80 сыллардаах, 70 сыллардаах комбайннар буолла. Бэйэлэрин ресурстарын бараабыт комбайннар өссө ол хаалбыт суохтарын ыга сатааһын диэбит курдук иттэрбэт буолла. Оннооҕор улуу сэбиэскэй саҕана запчаас туох элбэх эрдэҕинэ комбайн алдьаннаҕына дьэ киһи Дэбигис хайаабат этэ. Билигин ити ремиэн игин барыта ремиэннэр ремиэн игин суох көстүбэт. Ону хайдах эккирэтэ иһиппэккин иһим диир ол комбайн ремонун. Инньэ гынан итиннэ холобура көмө курдук ити Владивостокка инчэ буу дьоппуон комбайннара тураллар кыра миини ровно бу маннык кыра баайына хаһаайыстыбалар көһүптүбэ. Захваттара где-то метр аҕыһаннаайын кыра ириис хомуйар комбайн. Ол да бурдугу хомуйар эбит. Элиэни кимнээр ыраас гына. Сыаналара да оттон удумур оҕус балтараа мөлүйүөн иһин курдук. Ону аҕалан баран манна киһи үлэлиэн сөп дии саныыбын даҕаны да. Оччоҕуна холобура эн комбайннаах буоллаххына, төһө баҕарар бурдугу ыһар уонна хомуйар кыахтаах буолан дии маннык эргиэх. Баар буоллаҕа киһи главное ити комбайн. Күһүн холобура ыксал буолар. Бурдук үүнэн хаалар, Ото бурдугун үүнэр буолла. Ону хомуйаргар сиппитин кэннэ олох кылгас бириэмэ баар. Нэдиэлэ эҥин эрэ курдук турааччы. Күһүн сир тоҥон киирэн барар, ону бурдугу үчүгэйдик иһитирэн баран, ону хомуйарга, ону кылгас кэмҥэ түргэн баҕайытык бурдукун хомуйа хуохтааххын. Онно хомуйбакка куоттардын даҕаны олох хойутаатаххына, конечно, хаар кэлэ хаба түһэн бурдугун барыта сытан хаалар, эбэтэр күһүҥҥү ардах түстэҕинэ олор лэппиэскэ курдук сыта хаалар. Оччоҕо үлэлээн хордоммута сайыны быһа суох. Кэтии сылдьан бэлэн рядом турар комбайнынан погодаттан көрөн кураан күҥҥэ сразу үтүмэхтэһэн олох хомуйан истэххэ миһэҕин. Оту куоттардын даҕаны бүтэр ити. Дмитрий Михайлович, махтал. Кырдьык, бүгүн холобура эн кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ, биһиги бэйэбит сирбитигэр-уоппутугар үүммүт бурдуктан төһө баҕарар сир бурдугу ылар кыах баар эбит. Онно өйөбүл баар буоллаҕына, биллэн турар, биһиги бэйэбит остуолбутугар күннээх Сахабыт сириттэн үүммүт бурдукпутун сир кыахтанар эбит.